Khoroksa bwrwi 13 bosorni cherai thwina nangkha, phiya o thwitani o bwrwini bo belai kheno bul. Hinkhe tamo wngkha chwng bwskangni video chwng saimanlainai. Puila o incident suru wngo 2018 o. Madhya Pradesh ni Tikamgarh o tongwi borok Shobha tei Gangaram kaijak laikha tei o Shobha bwrwi swkango bo, aboni swkang bo kaijakjak. Puila o je kaijakmani abo hinkhe bini husband death wngthaka. Puilani husband bai bini bwsa masa tongo, amo hinkhe bwrwi. O bwrwi cheraini bumung hinkhe Nitu. Tei kwtal songsar khamani yagulo Shobha amo baino tongna nangkha tei bini bwsajwkno bo bini logino twlang thangkha. Shobha tei Gangaram kaijakmani yagulo teisa cherai mangnwi achaikha. Masa bwrwi tei masa hinkhe chwla. Chwlani bumung wngkha Ritik tei bwrwini bumung wngkha Astha. Bongni family aste aste borok bangma bai belai kheno down wngwi thangwi tongo, financial condition rok hamya belai kheno. Aboni bagwino borok Shobha tei Gangaram Tikamgarh no yakarwi borok kubuni jagao thangwi samung khlai chanai hinwi uansukha. Tei abo haino kubuni jagao borok selai thanglaikha. Aboni ulo kheno borok Haryani Sonipat o shift wngkha. Tei Nitu no hinkhe borok agini bini bwsajwk logi twlanglia, bono hinkhe a nogo no kabui phaikha. Chwng kisa settlement wngmani yagulo teisa kiphil phainai eba nono phano nuhur nahanai hinwi. Bini nogo nana dadu tongma bai obono bo khel khai tongmanani hinwi Nitu no hinkhe bongni nogo no kabui phaikha a jagao. Hinkhe amo hai kheno sal bosor lai thangmani yagulo hinkhe Nitu tei Gangaram financial condition teisa hamphikha. Tamoni hinkhe bo a jagao je samung khlai tongmani aro Gangaram mistri. Nitu bo tei haino achugwi tongya. Bo bo haino samung khlaio bwsaini logi jugali wngwi. Hinkhe hai kheno kisa misa rang manma bai borok hai kheno financial condition teisa hamwi tongphikha. Financial condition hammani yagulo hinkhe borok uansukha bini bwsajwk okora Nitu no bo oro nuhur nahanai hinwi. Borok kwnwi samung khlaikha hinkhe bihik bwsai Nitu no hinkhe nogo phano samung khlaiwi borok nok yakarwi phataro samung khlai tongmanano hinwi mamwi rok phano songmanano hinwi bono amo hai khe uansukha. Aboni ulo kheno Nitu no tubui phaikha borok Haryana o. Tei a jagao no bono school o admission khlai rijakha. Phung aichiri chiri bwchaui samung khlaiwi maimui songwi chamani yagulo kheno bo school o thang phaio. Teisa haino hai kiphil phaimani yagulo bo haino hai teisa maimui rok songwi haino chario. Abo hai kheno bongni family ni system tabuk hinkhe chaui tongkha. Mane Shobha tei Gangaram hinkhe phataro thangwi samung khlaio tei Nitu hinkhe nogo maimui songkha hinkhe borok kaham kheno tabuk hinkhe chollai tonglaimani. Time wngkha 30 April, aphuru Nitu bini book rok paina hinwi bini baba no rang kisa misa sankha. Aphuru bo 7 class o. Ya khe baba nwng phano ani bagwi boi paitudi hinwi sakha. Hinkhe Gangaram bo sakha, "Nwng bono boi paina thangnai, ang thangnai eba nini ma painani rohornai, nini mano phano painani rohornai, nwng nogo tongdi pordi," hinwi sakha. Aboni ulo kheno Shobha tei Gangaram kamo thangphikha. Samung paimani kisa misa paiwi free wngmani yagulo bini buma Shobha buphano rang sanwi Nituno bagwi boi paiwi nogo thangphikha. Thangmani yagulo nukha khoroknwi cherai hinkhe nogono, phiyaba Nitu hinkhe nogo kwrwi aphuru. Aboni yagulo kheno Nituno nukjakya wngwi bo naituknani chengkha nogo. Naitukmang naitukmang bo nok gana gini naitukmang manliya wngwi nok sakani sat sakao thangwi nugwikha. Phiyaba nukmani ulo belai kheno buma uanajakkha. Tamno nugwi uanajakkha hinkhe chwng saimanlainai. Buma aro thangwi nugwikha Nitu floor o kwlaijak lengjak. Tei buma uansukha obo jekunu mungsaswk wngkhwna hinwi, yakheba masaswk bai da kunu khlai kwlangjakha hinwi buma uanajaksukha aphuru a jorao. Abo nukmani yagulo Shobha belai kheno chirikwi kapkha. Tei bini chirikmani khorang khwnawi jotono phaibaikha nok gana ginini borokrok. Aboni ulo kheno Nituno phat phat gari o daui hospital o twlang thangkha. Aro twlangmani yagulo kheno sakha doctor rok last Nituni jan thangpaikha hinwi. A jorao no sabo bo hospital ni hoite police no inform khlai rikha. Tei logi logi no police rok bo khwnaui hospital o thangkha. Tei Gangaram tei Shobha no borok swngphirikha. Police rok sakha buma buphano jodi kebono doubt tongkha hinkhe eba kheba kebo bai walaijak kok bakjak rok tongkha hinkhe norok report swi mano tei chwng abono naituk karinai hinwi sakha. Hinkhe buma bo aphuru sakha, Thanai borok thang paikha, chwngbo kebo bai dusmani rok kwrwi, bo thanai borok thang paikha, chwng kunu case rok khlaina muchungya hinwi buma aphuru phirokmung rikha. Tamoni hinkhe chini nogo tei khoroknwi bwsa tongo. Jodi case phano riwi rikha hinkhe bongni sakao bo kwlainani chance tongo. Hinkhe chwng abono o danger no chwng gosiwi nai maya hinwi case riya hinwi kiphilwi nakha teisa. Hinkhe doctor rok postmortem khaimani yagulo doctor rok to jotono saimano tei report rok manmani yagulo police no saka buma buphano sayagwi wngthun wngyathung phiyaba mo murder no, murder case no hinwi saka. Bini body rogo spot nugwi tei murder khlainani swkang bono rape bo khlaijakha hinwi saka. Police rok omo hai kok rokno uansugwi tongma jorano media bo twrwk twrwk ganao agugwi phaikha kwbangma khe. Media rok bo o kokno saimanwi thangkha tabuk hinkhe puila bwrwino bwtharkha, bwtharmani swkang hinkhe bo bai kunu mungsaswk khlaikha hinwi. O kok rok twrwk twrwk news channel rogo hapnani chengkha tei twrwk twrwk joto jagano viral wng thangbaikha. Police rok bo uansukha, joto borok se omorokno twiwi aware wngthaka hwnkhe buma bupha gosiya phano chwng o case no twi sinai tei naituknai sabo omo hai khlai hinwi investigation rok nahanai hinwi police rok uansukha tei omo hai no khlaikha. Hinkhe buma bupha songbo sakha, chwng kebo bai dusmani kwrwi tei chini relatives rogo bo, around relatives rogo bo kebo bai walai suklai kwrwi, chwng joto bai no kaham hinwi sakha aphuru. Hinkhe borok je jaga o nogo tong tongo, a jagani owner no bo police rok swngkha. Swngmani yagulo a owner bo sakha, phatarni hoite kebo borok phano bongni nogo happaiya hinwi. Borok simi thango phaio amo hai. Tabuk hinkhe police rok uansukha. Police rok bo tabuk hinkhe uansukha, phatarni borok bo nogo happaiya hinkhe buma buphano no sok khlaina nangnai hinwi. Buma bupha bo o case rina muchungjakya hinwi tabuk hinkhe teibo kwrak investigation khlaijakha. Aboni ulo kheno police rok teisa haino hai parents rokno swngnani chengkha. Police rok omo hai khe swngna bagwi buma bai buphano teisa haino hai romwi twlangkha. Hinkhe borok aphuru kubui kok sawi khwnarikha. Nitu jephuru bini nana natu bai tongo, bo aphuruni simino. Mane bo jephuru class 6 o aphuru tei Nitu umor soksukya cherai jorao no masa chwla bai affair wngnani chengkha. Tei bo a chwla bai simi ya, frequently bo kwbangma borok bai no kok sao. Abono twiwi nok gana gini ni borok rok saimanwi bini nana bai dadu no sakha, omo omo hai wng tongo nini busuk hinwi. Phiyaba bini nana bai dadu omo kokno bisas khaiya, tamni hinkhe bo 13 year old siko, amswk cherai jora bo amo hai wng glak hinwi. Phiyaba bini nana dadu song kunu phano saimaya Nitu ni intention tamo. Aboni ulo bini buma bupha sonipoto nuhurmani yagulo bo samung khlainani yakarya. Haikheno bo chwlarok bai mang kok sawi tongo hopung sapung. Bo amswk simi ya, nok gana gini ni tongnairok bai bo bo kok sao. Omo hai kheno kok samang samang salsa bini ma bai bo manjakha. Hinkhe je phone bai kok sai tongmani o phone bini buma bupha bo pai riya. Aboni bagwi belai kheno bini buma bo wanajakha nugwi. Hinkhe hai kheno bini ma bai manjagwi mang tongkha. Manjakmani yagulo bo bubo bujago tei kaham khai bo hamjagwi bo bujokjago. Phiyaba aphuru bujokjak phuru simi se Nitu hamwi tongo. Hinkhe haino hai teisa bini yago bo jagani bo phone sokpai tongphai abo sai se manya. Bo phone tumani hwimani kunu phano bini bupha saimanya. Phiyaba bini buma hinkhe jotono saimano. Nukmani yagulo phone no bini buma hwipaio. Phiyaba haino hai teisa bo jagani bo phone manwi tikhlai tuo Nitu. Hinkhe buma bo salsa bini mobile no check khai naikha. Hinkhe naimani yagulo hinkhe no bo der masono 50 ni slai phano kwbang chwla bai kok sajak nukha bini buma. Hinkhe tei nugwi belai kheno wanajakha omo hai de wng tong hinwi. Suba bono daily daily no bujogo, phiyaba Nitu haino hai same manwi omo haino khlai thango. Hinkhe buma belai kheno wanajago tei bwsajwkno samlok manyani tei bwsajwkno samlok manya wngmani yagulo bo bwsaino sai ribaikha. Hinkhe omo hai khwnamani yagulo bupha Gangaram Nituno kudikha. Kudimani yagulo Nitu hinkhe ulta jawab rikha, "Nwng sabo ano sanai sabo?" hinwi. "Ang jesa phano khlaina muchung khe khlainai, nwng sabo hinnai oro?" hinwi bini buphano ulta jawab rio aphuru bo. Tei Nitu Omo hai khlaimang khlaimang bini buma bai bo belai kheno bujago. Tei borokni nogo omo haino walai suklai normal se wngthang sio tabuk hinkhe. Hinkhe Nitu bo yang side o hinkhe amswk khe habitual wngthangkha je Nitu buma buphani bwskango no chwlarok bai kok saui phunuk tongkha tabuk hinkhe. Hinkhe 29 April ni horo belai kheno kirima singcha crime wngnani chengkha. 29 April ni horo pura family miliwi jephuru dinner khlai tongo, aphuru bo Nitu kokno saui tongkho mai chaya karwi. Tei Suba bai Gangaram bo aphuru bono kutuknani chengkha tei bujoknani bo chengkha, haiphano o Nitu hinkhe bujiya. Tei bupha Gangaram belai kheno kutukkha Nitu no bo, omo hai ta khlai di, omo chaya, nwng tabuk cherai siko hinwi. Tei hinmani yagulo bo Nitu haino hai teisa phirok sakha, nwng ano kudikha hinkhe teisa ang nokni kharwi thanai tei phaiya hinwi. Haikhe no borok daily daily no belai kheno chirik mokoro din phaikhe sal phaikhe omo hai mang wnglai tonglaio. Hinkhe borok buma bupha uansukha omo hai to daily daily wngwi tongmanglak, chwng jeba mungsa ma uansuknai hinwi. Hinkhe tabuk buma bupha bo uansuk laikha omo hai mang wngwi tongmanglak chwng. Hinkhe tabuk borok decide khlai laikha tamo khlainai hinwi. Hinkhe phaikha 30 April phungni salo. Borok bihik bwsai Suba bai Gangaram Nituni room o thangkha aphuru borok. Aphuru thangmani logi logi no Gangaram Nituni yak romnani chengkha uklok twi, belai kheno phan khe. Tei Suba bo bini buma bini chest ni sakao khaklap sakao achukkha. Tei Suba aphuru bono totra sebwi bwthar sikha. Tei borok omo hai kheno bwtharwi normal hai khe breakfast rok khlai laikha tei haino normal thwima hai kheno borok chat sakao tunwi rwkha. Nogo phaiwi breakfast khlailai tonglaikha, hinkhe khlaimani yagulo hinkhe no borok acting khlai laikha, aphuru khe naitukma hai khe, hinkhe thangmani borok to saimano chat sakao tongo hinwi, hinkhe thangwi borok aphuru chirik mokorok khlai laiwi jotono phaiwi omo hai wngkha gotna.